you. Like, chap chap in the band door. I don't wanna f you. Like, chap chap in the band door. You. Like, chap chap in the band door. You. Like, chap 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 door. I don't wanna look like you. El vidente Danky pa que dogunos bumbiniden el segmento aquí de Style Fashion by New Day. Awe ta jamás, awe no styling to courtesía de Mr. and Miss Exclusive. Anto awe miting un chemise kwa llega nobo aya na Mr. and Miss Exclusive. Mi talaga butir un par de tirumbista arriba e detalles na esos miting yen pito kos di contabo di e chemise na aquí kwa llega nobo na Mr. and Miss Exclusive. Gotta have scrams on a block car, you know what a hood might do. All my 150 niggas chap car, we don't wanna look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap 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 look like you. No, I don't wanna look like you. Look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap in the bando, look like you. Dende la gami bisabu, eshi mis na aki ayega nobo aya na Mr. and Miss Exclusive. Nando bini na diferente model, diferente size tamen to lang bisabu. Nanta duna tamen, nanta size, nanta bong, nanta cinta, masha suave mes. Nantina na diferente color, tinan ku strepi, tinan ku blocky, tinan tutto, dos color, arriba heel of para, above strepi preto ku blanco, tintur manera. Awe nos atres un chinês e pavo com quilted look a dengue, pero tem diferente color. Hel, quara, macho bonita, mas blau, na tem preto com blanco, chinês com pique preto, das macho bonita, mas Antônio Nantabini na size na ampla, das urgente, por raia, onde é bonita chinês na aqui. Até costo mito, raia, grade nanta é flow, é maneira como nanta cai, na nota é body conscious, com aquela pegar com bomba, bomba, roceia, chona, pero nanta caricia é curva, não. Então, esse é um cosco, esse tem de haver com etela, não? É também um tiki, um jersey, mané, um sweater style, pero macha bonita, mas nanta obtenido aí na Mr. Miss Exclusive e na largura tá é perfect, just one inch above the knee. Perfecto. Mandem a bisa que tem diferente desenho, tem diferente styles. A mi casa não vai ter um ou dois XL, pero não está fantástico. A quando eu disse, botava assim na baixa para baixar sapato, não larga nos banhos sapato, não vai. Os agredi de sopor. Essa aqui tem sapato, não? Se mam passar, me tem pergunta de não, pero é modo que nós temos a tapa sapato, não? Um tique dos aue, a tapa se nos escorre para nós por volver mostrar essa aqui, não? Cuta novo aia na Mr. and Miss Exclusive. Um color também, cuta um color neutral, não? E não tão nude, pero tão color neutral, também macha bonita, mas não também na preto também. Não também na preto, então um cos de plataforma, não tá macha, acomodo. Anto me tengo visto, essa aqui não tá sapato nan ortopédico, não? Pero se haya na mesa exclusiva, não tem nan section, para sapato ortopédico, para especial, para pessoa que tem diabetes, ou não tem qualquer coisa que falta nan pia, vou haya na mesa exclusiva, essa aqui tá com fashion shoes, não? Para lo que tá trata Mr. and Miss Exclusive, sua coleção novo, anto e chemis, essa aqui também tá fantástico, não? Essa aqui tem emane, e slapa crack, então é zip tá funciona, mas menino não vai usar, assim, agora aqui passou, já, é tá estropa meu microfone, pero vou pôr zip, é tá ser um tique mais, ó, pra pôr stylish, assim aqui, então tá queda macha great miss, beautiful, lovely, então miss tá cria a sua desenho, macha duche miss, e parte de crack aqui tá, como passe diferente, quente, né?
Anto más claro, boa diferente accesorio nan aya da Mr. Miss Exclusive. Wata aya diferente ko pupuskoy, tas, kutabay ko sapato, turbo, tan aya da Mr. Miss Exclusive. Pero, estrella ko nos kera 13 pavo, eta eshimis aki, novo novo, diferente di e diseño nan. Y el corte nang tambe ayega aya na Mr. Miss Exclusive, diferente crafting, tiki vetting, saki, kutun tiki mock turtleneck, tur manera anto keremi e material eta conglei eta glei anto caricia a bo curva na mas bonita mas mas cómodo nan ta pues esa que te lo que nos timpa styling di Mr. Miss Exclusive nos lo cabo tiro un vistazo más y después nos tambai e pa nos a pausa comercial y ahora nos vim back nos tengo update di a Caribbean Pavo esta Caribbean update. Chap, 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 no, I don't wanna look like you. Chap in a bando, I don't wanna look like you. My young nigga with a Rambo, you be getting choked right through. Gotta have scrams on a block car, you know what a hood might do. All my 150 niggas trap car, we don't wanna look like you. Chap chap in a bando, I don't wanna look like you. Chap chap in a bando, I don't wanna look like you. Chap chap in a bando, I don't wanna look like you. Chap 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 chap, look like you.